datang. Hai, selamat datang. Thank you. Oke. Rush ke bilik kamu kurang dari 2 orang ke 2 orang. Jadi kita sediakan in case kalau misal ada orang jahat coba untuk panjat dari balcony mau masuk ke bilik kamu baru tekan. Kalau cuma setakat minta berus gigi itu boleh kecil kita resepsional. Pernah jadi ya. Orang tekan ini askar tanya mau apa berus gigi. Wow.
Thank